Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík, 12 mac, 2025, Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukho TV ttí ar MCN ottí, duniyan ottí faiba hotá. Zeddúr foijjonto kucíc gorí fari, ónora foijjonto foóñsai dibolla kucíc gorí, beházor no házor. Foila cúrur mazé, MCN or mazé aijja óiye de, elóm no táile hélom táa foré, akól no táile tin matáttu zaiyóre buddí luwa gó foré. Dec no táile zete lati mare, giróssára haththál gas ze fate siré. Tóile cis inore gom gorí buzí saá foribó. Aijja añárar hálot hottí hoçé hondilla óiye de yián fottí din hoótte fare, aijja yó uggúa noiya gorí hoó forer. Rohingya háselotor dabai duniyair bíçot udda nái. Háselot hoóde yián nizor gán nizottí gom gorá foribó, bodola gorá foribó. Háselotor dabai ki di no fare? Bekkín di fare de. Tóile 24 gónta faida bafiyóre faidar lai zai. Zetókkonot óibo goi añáttu faida ówa foribó, añí gunári bordac gorí no fari. Endilla hodún manúic asé, guñça Rohingya koumor mazé akser issá, añárar koumor bútore akser hissá. Añí faida boi fari de, gunári boi no fari. Héndilla 24 gónta faida loito zaiyóre nizor uore gunári aizagói de yián gom gorí aijja din zibá soler, ibá hótarnak soler din ibár mazé. Rohingyare baiccán sorot mazé Bangladece loi zargói, zará zargói. Kiyóre bola zuri loi zaró, eéno hoór, lekin hás riport mozin noó, eéno hoór. Bola zuri loi zadde noó, eén hoór. Kiyólla fóñti human right ola asé. Humanore right dibolla duraduri goré de komiti ókkol fóñti asé, UN ola fóñti asé. Manúic loi zar hogór, hontí loiyé, honnántu loiyé, haré loiyé, híin ítara lekér forér, sual gorér, kiyólla loi zor, hoçé loi zor. Tóile híin ítara fóñti asé hísafe ítarar gín ítara gorér. Apke fottíbar laf goittó zaiyóre ebarot mazé kissú maincé gunári háiye túra bohút. Íin aziya dinor mazé. Baiccán soror mazé zaré fa taré no nizar de yián international hóboror zoriya sobut, tará lekin zimmadari no óileyo tuáñra loi zodde eçé añára honó zimmadari nái, ar manúic de asé loi zodde íin safety táke fán, tará hóbordari der. Manúic loi zor, híin de asé hefazotot táke fán, aramot táke fán, nuksan no há fán. Kiyá héçe UN or ar international community ókkolor honó ekkán zimmadari nái. Híin tuáñra loi zor, tuáñra zimmadari, eén hoódde. Tar bála duniyai thíyaiyé no zaito hoór, ar Rohingyar kissú de asé buddiman manúic túra bohút asé de, íin ó hoódde, onómikka yián asé de yiántu torottú betor no óiyo eén hoór. Lekin kemor bútottu yó tará yó hoór de torottú betor no óiyo, tor asé de bála asó, yiántu abar no loijjó. Tó kissú manúic aijja zargói kiyá, maáni ki? Kissú manúic aijja baiccán soror mazé zargói kiyá? Yián buzíso. Hodún maincé hoódde, hoóde matá gona 5000 thiyar dóre thiya der. Háliya foóru 2-3 din fán matá gona 5000 thiyar dóre thiya diyé. Thiya híin maincé loiyé. Zará zaibagói lis do, matá gona 5000, 5000 thiya lo. Toi zaibagói lis do 5000 thiya lo eén hoilé, manúice táijje de, matá gona thiyagún loi lukai zaiyum bó asté gorí, lukai gilé añáre ar hone tuar, hone tuar. Maincé de asé héndilla táijje. Akérottí beinna fozorottór mazé, zettór mazé loi góttu neelaibálla aiccé, ezzonó no za. Ar kiyé zar, mogor hodún no zadde manúic bicí. No zadde híin fontong thiañ dóijjo de hétolla hámaká tuáñtti za foribó. Tuñí honómikká basi faróni, héndilla nái. Ar onoráre loi zadde héçe, Nozaiyúm en hoibár nái. Laçí cas goillé fiça noháiyo. Laçí cas goillé fiça noháiyo. Kiyá? 1978-or iín, endila 78-or mazé rifuzi táiccé dé eçé, burá manúic ókkol e boittá táibo dé asé onorár bútore. Toi hé sular hálot iín onorá taráttu fúni loiyó, mamala ki óiye dé. Tóile buzá zaibou. Tóile buzá zaibou, eçé bútore onorá sórkare dhaikké né, hoitó razi nái. Lekin sórkare nodhaker, 5000, 5000 matá gona thiañ di 10 zon táile 50,000 loiyóre zadde. Toi nizor théngor mazé nizor kuróil mare dé íba óilde Rohingya koum, guñça koum. Te ehón só, hailla raitta 5000 thiañ dóri diyé, kissú maincé bídiyo sáñte riport di feçádde híin mozin buzá zadde hailla raitta 5000 thiañ dóri diyé, hítarare, hítara aijja zaibogói. Toi kissú manúic zaibolla muwafek nalói táikke, ar kissú zade luwai giyói, ikká ikká giyói, toi hítarare dóri aní aní tulí dile, bola zuri tulí de fano de. Hítarare zodi dóri aníyore, buçot tulí de, garit tulí de, bola zuri tulí de fano de. Kiyólla? Hítarar hálot héndila dua. Tarár hálot héndila de, hítarar zano furiyó, sórkari thiañ háiyore nizam mari táko lo lo, hén buli táijje. Lekin za foijje, sórkar íba. Toi hítarare bola zuri goittó gile, bola zuri mazé de asé, hotá yián neele, añáráre baiccón sórot loizar goi en hoi, hotá yián neele. Beggín bola zuri gorédde, no de hé, no, bola zuri gorédde yó asé. Dawot dedde eri, dawot dedde yó asé. Héçe beggúnor fiçottí uggúa óiye de procacon, Bangladecor procacon. Hítarar fiçottú Rohingya koum ziín mazi hazi dazi mazi ziín gorér, iínor fiçottú manúic uggúa duwár dóre, tinnúar dóre lagaiya, geramiyo uggúa duwár dóre lagaiya, mazi ókkolor fiçottí ek ek zone ek ek zagar mazé hókumot goré. Tóile buzí saá foribó de, añára ki nize nozair, náki nize zair, náki thiañ loiyóre añára holot bazi zair, añára thiañ loiyóre, de asé za noforibó, eddur ma thiañgún age loi félo, de, de thiañ loi félo, firai nodde buli táijji, einla, endila zodi nai somos óile Rohingya koum. Endila zodi nai somos óile, sisinore, honókiyóre honókiye polisi, buddí, bol, iín hazi zefot goríyore di nofaré nái. Honókiyóre honókiye di nofaré. Toi iín nizor ki nizottú buddí edde polisi híin luwa foré. Ar onoráre matá gona thiañ 5000 diyé mottor guñça koumor fiucar nosaiyóre. Onorá nizamot zoór goi diya, héçe mazé mazé aró Mistar Muhibulláre bazai di diyóre zoór goi diyé. Toi haliyalota foijjonto hotá arekkán accíl. Muhibullah sábe goijjé dé, héinna héinna bútore bútore, kempen goijjé dé, de asé aiccí, héen hoór, bútore bútore. Ar aziya foijjonto manúic arekkán firi giyé, hóde 5000 hailla diyé, matá gona 5000 diyé, hóde hítara nozailé hóde thiañ guna diya foribó. Ítara no zai hoilé thiañ guná diya foribó, ar thiañ guná di baade no zaiyó no faribó. Mon firi giyói giyá tottí, foila de zaito mon accíl. No zaiyó no faribó. Toi endila golot aijjó goré Rohingya koume. Aijjó endila golot goré. Te étalla hoóidde, nizor théngor mazé nize kuróil maro. Fore kessú no gorér, zaá tóra bohót ór, iín beggín nizor gíne nizore goríyore oinno koumore át barai dedde. Nizor gúne nizore gorí oinno koumore át barai dedde. Toi yían olla bóliyore onorá zará niki thiañ no lo, onorár uore yó ait fare. Bordac gorá foribó, fiça tiçá há foribó. Toi bekkún goríyore zodi basi faro dóile baiccón sor hoóde yían beci ekkán kothín zaga. Yíanor mazé zodi onorá Koksbazar, Kutub Alom, Baluhali eçé tákiyore dabai elac no boren goile sitan zaigói faror. Lekin híntu honómikká zaazi no óibo. Híntu honómikká zaazi no óibo, zaibolla nái. Yían zaga héndilla, yían uiththé de uddá 20 bosór no fura aijjó. 22 bosór uiththé de, 20 bosór no fura aijjó. Te en hoilé, éilla ekkán síra dhiyattú honó mikká zaibar nái. Toi bad baki kucíc goró, koum de asé bicí bebuz. Buz bicí hom, Allar mazé buzíbolla toufik douk bas. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.